ba re e ne re qoi qoi qoi. Ke tlo kopa ebang o mametse tshomo ena e le motshehare, o hlome lehlokwana kapa thupa hloohong e tswe ditshomo ha di phethwe motshehare o tlamela manaka. Ba re e ne e re e le kgodumodumo, ho thwe e ne e le phoofolo e kgolo haholo, e ka lekanang le thaba ka boholo. Jwale ka letsatsi le leng ya fihla motseng, ya ja diphoofolo, ya e ja batho, ya ja ntho tsohle motseng oo. Wa sala fela mosadi wa moimana. Ho thwe itse ha a bona hore kgodumodumo ena e qeta setjhaba, a ipitika moloreng thothobolong, a ba moputswa tududu. Jwale ho thwe ha e ne e bona seo e ka se jang, e ne leka ka leleme fela hoba e ne se kgotse haholo. Ya atamela ha e bona mosadi enwa hore e tle e mokometse. Ya utlwa a nkga molora, ya mo tlohella, ya tsamaya. Ha ilo feta mothating o mong, ho thwe ka lebaka la kgora, ya sitwa ho feta pakeng tsa dithaba tse pedi. Yaba ha e sale e phathiseha moo. Jwale dinako tsa mosadi tsa fihla. A tswala ngwana moshemane, lebitso la hae ke Sankatana. Ka mora letsatsi ho isa matsatsing a mabedi, a nka nkgo a ya sedibeng, a siya ngwana a robetse. Ha a kgutla sedibeng, a fumana monna ya dutseng ka moo a sileng ngwana a robetse ka teng. Monna enwa a ntse a loutsa sabole ya hae. Mme ka letswalo mosadi enwa yaba o ya botsa, "Hei wena monna towe, ngwana ka o kae?" Mme monna enwa a ntseng a loutsa sabole a arabela, "Theola matshwafo mme, ke nna mora hao, Sankatana." Ya e ba thaba e kgolo haholo ho mosadi, hoba jwale tsatsing lena o fumane molopolli, o fumane motshireletsi wa hae. Jwale monna enwa a botsa, "Mme, batho ba motseng moo ba ile kae?" Yaba mmae o re, Wa bona mole pakeng tsa thaba tse pedi tsela, ke kgodumodumo, ke yona phoofolo e qetileng setjhaba sa motse ona. Wena mme Salamon, ke sa ile ho bona phoofolo eo. Ha kgodumodumo e mo bona a atamela, ya ntsha leleme hore e tle mo kwenye. Jwale ho thwe o la le kgaola ka sabole ho fihlella a fihla pela yona. Jwale ho thwe a e hlaba lehlakoreng. Motho a re, Ichu wa nhlaba. a e hlaba lefetshwaneng. Walla kgomo. A tiisa haholo, a e bula. A tswa setjhaba kaofela le dintja, dikgomo, dipere, ditonki, dikgoho, mmoho le dikatse. Ho thwe setjhaba sena sa thaba haholo. Sa beha moshanyana Sankatana
e le ena morena wa bona. Jwale hothwe wa feta ditshiu di se kae. Ba rera ho mo bolaya. Ba besa mollo o moholo, ba beha setulo sa hae, ba re, morena, tloho o tlo dula mona pela mollo o tlo futhumala. Yena a hana hobane ba rerile ho mo diela moo mollong. Ka la hosane ba tjhepa sekoti se se telele, ba beha matlakala ka hodimo, ba nto beha setulo sa hae, mme ba re, morena, tloho o tlo dula mona. Hothwe ka hoba o na sa bone hore ba mo rerile, a etsa ka bomo, ba mo bolaya. Hothwe pelo ya hae ya tswa, ya nonyaneng, mme nonyana eo ke nonyana Mmalane. Hothwe e ne le nonyana e ntle haholo, e mebala e phatsimang jwalo ka kgauta. Hwa feta matsatsi a se makae, ba beha morena e ba mo ratang. Jwale hothwe ka letsatsi le leng a tsoha a kula haholo morena eo. Banna ba lekgotla ba mo isa ngakeng. Ngaka ya re, o tla fola fela ha o ka fumana pelo ya nonyana Mmalane. ya ba qaka e kgolo hore na nonyana ena ba tla e fumana kae. Ba sa dutse kgotla, wa fihla sehlopha sa dinonyana. Hara tsona ho le teng Mohaladitwe wa dithota, nonyana Mmalane ka sebele. E be le ntle, e fahla mahlo ya motho a e shebileng. Morena itse hang ha qala a e bona, a e supisa maqosa a hae a mararo hore ba mo tshwarele yona. Ke yona nonyana Mmalane eo.